Gak enak ya jadi cewek? Baik dibilang murahan, cuek dibilang so cantik. Enaknya jadi cowok? Cakep. Kalau udah ngebaperin, terus ninggalin. Titi Rokeha, orangnya bunga, orangnya seksi, pintar bahasa. Gak enak ya jadi cewek? Cakep. Baik dibilang murahan, cuek dibilang so cantik. Enakan jadi cowok. Cakep. Banyak duit, bisa banyak kesek cewek. Oh iya. Enaknya jadi cowok. Cakep. Kalau ceweknya ngambek, tinggal cari yang lain. Ayo. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape, I don't wanna think. Wish I could erase it. Cowok nggak suka sama cewek pembohong. Cakep. Tapi kalau dikasih jatah ya nggak apa-apa. Enaknya jadi cowok, Cakep. gak dikasih jatah, tinggalin. You know I'm gonna get. Enaknya jadi cowok. Cakep. Pagi minum kopi, malam minum susu. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega mengkhianatiku. Ribet ya jadi cewek. Cakep. Lihat diskonan dikit, langsung belok. Cewek nggak suka cowok perokok. Cakep. Tapi kalau ganteng, ya nggak apa-apa. Enaknya jadi cowok. Cakep. Kalau nggak dapat restu, ya buntingin. You know I'm gonna get. Cowok nggak suka cewek yang bawel. Cakep. Tapi kalau semok ya nggak apa-apa. Enaknya jadi cowok. Cakep. Gak perlu glowing. Yang penting banyak duit. Enaknya jadi cowok. Cakep. Gak pernah hamil di luar nikah. Titi Rokeha, orangnya bunga, orangnya seksi, pintar bahasa. Titi Rokeha. Enaknya jadi cowok, Cakep. capek di atas, tinggal pasrah di bawah.
Gak enak ya jadi cewek? Cakep. Dandan ganjen, gak dandan apa lagi? Hancur. Cowok gak suka diatur-atur. Cakep. Tapi kalau dikabarin rumah sepi, ya OTW. Terima kasih telah menonton video-video kami dan jangan lupa like, komen, dan subscribe karena salah satu subscribe dari kalian dapat menyemangati kami untuk bikin-bikin konten lagi. Dan terima kasih, Shuai. 3, 2, padahal mah tadi ya rekon direkam. Enaknya jadi cowok. Engke heulaan. 3, 2, 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Kalau udah ngebaperin, terus ninggalin. Eta teh mulai laguna. Baru disangka iseng. Langsung kena ujungnya joget. Apa tuh? Yes. Tuh joget monyet. Next. Next ayo. 1, 2. Ya, standby. 3, Rapat, Sim. 3, 2, 1. Gak enaknya jadi cewek. Cakep. Dandan ganjen, gak dandan apa lagi? Ganjen. Ya. 3, kajar kamera meureun. 2, 1. Cowok gak suka sama cewek pembohong. Kira-kira balikan deh. 3, 2, 1. Woi. Cowok gak Ulah ditahan satuna. Ulah ditahan satuna. 3, 2, 1. Cowok gak suka sama cewek pembohong. Cakep. Tapi kalau dikasih jatah ya gak apa-apa. Kira ple, dek pas ngomong aing cakep. Set. Karek ngomong deui gitu, nunggu aing ngasup. Ya boleh lihat aing yo. Ya. Ih, kayu po. Lanjut. Lanjut. Ih, kan dihapus. Nu tadi meureun. Cewek gak suka cowok perokok. Cakep. Sudah cek. Ayo kan aing bisi. 2, 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Perlu ganteng. Yang penting banyak uang. Salah. Drawing. 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Nggak dikasih, tinggalin. Bos. Salah teks. 1. Enaknya jadi cowok. Cut. 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Hamil di luar nikah, gak nikah. Pernah goblok. Gak. Ya. 3, 2, 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Aduh. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe karena subscribe. Lanjut, Sam. Entah balikan deh maksud nanti awal. Nggak langsung tenang lagi. Hapus Oh, tuh oke. Ya, sekolah nyorot ya nih. Atuh pancen dimulai. Tadi makan kieu, boy. Karena satu. Jangan lupa like, comment, dan share subscribe. Apa? Anjir tuh. Kira-kira udah ngomong apaan? Ulah share ke link. Oke. Lupa like, comment, dan Pak IB memori nih Pino. Baik dibilang murahan, cantik. mau dia. Cuek dibilang. 1. Enaknya jadi cowok. Cakep. Kalau udah ngebaperin, terus ninggalin.